Aphrangsi kachinghon Karbi Anglong Solangdo arat kedo-an, nelitum ahin pen Karbi Kurusar Chingrum Amei mate thihek pen KKCA labangso karkli kepeo anim, laso nim isi ning isi pu athe pi-en pen neli kachinghon Hemphu Mukrang lapen Pi Rasinja karkli kaphejo labangso Karbi arat kedo-an aphan nelitum dak Langpher havar amei pen kevangji dak Samelangso pen damchot hadak Langlokso ahavar do, hadak Langlokso along kevangji labangso niphai 18, labangso chiklo malo 2026, labangso arni haladak rat amei pi do-ikji. Lasi ilitum ladak Langpher pen pusitame haladak labangso arni kedunji kedam, kedun kedam, kevang kedam, kevang kedam aphan ilitum aphan Central Committee pen ilitum aphan nangkethik pipon hem konglong sitame alanglitum pen nangpiponpo pusi birta longlo. Lasi ning thelo lapen Rangpher arat ilitum karkli anim a-Karbi kedo-an ilitum labangso arni mena nim kachinghon amen pen edon inut kedunji aphan komatne jongsi aning hang pulo tangte nelitum Langpher havar amei along keklem nelitum se ruba korte do, rong asar do, kadokave do, nelitum along bidi sar pen chenglok kadokave do. Labangso arni alanglitum jongsi Langlokso havar rat amei pi karkli kaphejo anim along kedunji kahumri dunji pu ning hang pulo tangte nelitum ahavar aphan nangbirta-iklo, nelitum alanglitum aphan haladak kapale dun thekji aphan nelitum pen sitame hem konglong piponji pusi nelitum rat achatai along pini pherangke abitung mate rat achatai pen nelitum pangdak ponlo. Lapen pi apotsi ilitum chingrum dun nangji ma labangke lalo, ilitum thekdun longlo, ilitum abangke aron barim pu amatsi ilitum ke neli ta karklilo, nangli ta karklilo, karkli lep pen labangso kachingrum lapuson kave ajok pini langdamlo pulo tangte nihang nijang sitame ilitum akarkli pen anim pen kaprek kaprek alanglitum along chepa-okdun bom asonsi theklong. Voiphit sitame kevangji apor mate non pen chengponlo, kedamtang apor sitame penang akorte atum donrap sitame karkli anim alanglitum nim barim pu matha pen puthot alanglitum sitame penang Langpher along sitame labangso nim kachirui penang dak adon aram mate ladak family apurial atum vang-iklo. Lasonsi kevangji apor sitame Langpher along ako non donni donthom dolang, lapuson ilitum Karbi anim barim along kevangthuji, anim kaprek pen nangkachiruithuji pu labangso abirta ta longlo. Lasi ning thelo alanglitum sitame labangso arni laso achatai pen laso alam alun arjulong pen nanglitum sitame labangso arni nangchetongdunpo pu ning thelo. Lapen pini ladak nelitum Langpher havar amei KKCA pen sitame nelitum un-an abangke riso ejang, sarmar sarthe, saru sarhang, pipo phurun, jirpo jirpi kedo-an sitame keklem kedam ahavar mate arong kaprek kaprek, asanchom kaprek kaprek sitame kedunji ning hang pulo tangte nelitum aphan nangbirta-iklo, nelitum gari motor sitame hem konglong sitame nelitum kethik pon do. Lapen ilitum nim kachinghon amen pen adap chinglu chingthidet pen ilitum chinglu chingthi ra kecho kejun abang methang ahem asai hem chingthik pon amat ilitum adap abangke gari motor nanglepo. Laso gari motor along ilitum dak pen adap bar dap tangsi keme lapen hadak me chengche aphrang aphrang abangke ilitum rat amei pi doji, la rat amei pi chengche aphrang ilitum armu pa-ongdung aphansi neli Langpher arat pini kethe keding sarlar sarmar sarthe do-an aphan sitame neli kadokave sitame choningrilo. Lapen hamphang kaprek kaprek asong sitame nanglitum pen labangso arni keklem kedam nangcherap nangchetongdun aphan sitame nelitum ahin pen sitame klem rapet dam rapet nang pu, bidi sore chepachoi rapet nang pu nelitum pini labangso achatai pen nanglitum aphan nelitum KKCA havar, Langpher havar amei pen sitame nanglitum aphan ning kut kam chibibe pin pen nanglitum aphan nangchoningrilo. Lapen ke labangso arni apun achak kechok kurusar kolaksar alanglitum apun achak kechok labangso arni Langlokso ahavar along kedunji ning hang atum nanglitum abangke kurusar pulo tangte chinglu chingthi noi, nanglitum genji chipindeng pon, chingthang ponnoi, chingchoi ponnoi, lapen than ape doji, nanglitum choi hongthor ma, poho ke-er lapuson cheponsi Karbi asim sam lapuson chepaklang ponsi ilitum armung sitame haladak ingjang et pen lapen karkli anim Karbi kechoklim pu apun achak ilitum theklong pen ho pirthe klang plangrap pen vangbom vangbom pen non ilitum keklem kedam puno ilitum ingthir muchotlo, lapusonsi ilitum thekponlonglo, lake pi apot ma pulo tangte ilitum Central Committee Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chenglok, hamphang asong do an sitame ilitum ahamphang karkli hamphang pen cheraplok, alanglitum kamatha pon thek apot, labang ilitum karkli along sitame ilitum hako koson ra apor pen cholongle, junlongle, apor pen klemlongle, damlongle, lapen kecho kejun along sitame non ason, thang a-discipline pen chenglok thang ave pu abang ilitum non abangke thekdam longledetlo. Jasemet pen abang non abangke ilitum akurusar aphan ta choro nangji, lapen rong asar aphan ta choro nangji, haladak amekar mithur kadokave aphan sitame choro nangji, labangke kehek ketun kedang pen chenglok pirthe kapangjang abang nelitum thekpon longpiklo. Lasi labangso arni abangke ansose Langpher arat riso ejang pipo phurun lapen kurusar kolaksar lapen hamphang asong kedo-an lapen neli kachinghon Karbi la karkli kaphejo a-Karbi kedo arat atum aphan an neli Langpher havar amei, KKCA ameiphu neli men Sonjoy Tisso, neli alanglitum aphan pini labangso achatai pen neli labangso kevangji la non niphai 18 labangso arni Langlokso along havar amei padoponji rat ameipi along alir alon mate amei along ardi nangpidunpo pu ningthe pen neli lamthe aphansi ripon ichelo. Klem me dam me, hem hem arnam, Hemphu arnam, Pimukrang arnam, Pirasinja arnam, kardom, kurevang.